Malä, malä, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal rɛp kɛ. Nɛrɛ dhɔrä mɛn gɔaa Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ Kɛnyɛ kuäär malä poth kɔn gua̱n diaal kɔn thi̱n. Bidio ni mɛ bidio mi tɔr ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ ba ben com ni gaat kä walɛ cäŋ 21 kä pay bärɔw diɛ ruɔ̱n 2026. Tëëkɛ riet gɔw ti ci liŋ nɛn mi ta̱a̱ lɛ nɛn kä media ri a lar gaat Nuɛrɛ thuɔ̱k lɔcdiɛn kɛ nhök do̱r mi cɔal a do̱r Nuɛrɛ. Ala ɣöö kɔn i̱ diaal ruac kä media kä America, kä Canada, kä Australia, kä Europe. Banɛ ruac kɛ ɣöö mi näk kɔn i̱ ciöt mi cɔal i̱ Nuɛr, cäl mi näk kɔn gölä. Kä mi ti na kä media kɛ näk kɛ näk kɛ na kɛ ja̱a̱ŋ. Lat kɔn mi thuɔ̱kdɛ la thuɔ̱kdɛ pa̱ny. Tëë tha̱a̱ŋ a thi ben kä Europe a gua̱a̱mɛni kɛ näk ɛ ca näk kɛ ja̱a̱ŋ. Ci dual kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Duŋni ɣöö ni diaal kui̱ ja̱a̱ni bi raan na kuäthi jɔɔc thuɔ̱k kuäthi dee kɛ na bɛ ben jɔɔc ni rɛy liap dee ɣöö jɛn ni ɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ jɔɔc ni rɛy liap dee ɣöö jɛn ja̱a̱ŋ kä riet kɛ di latdɛ. Kɛ cɛ lan rɛy di̱t ni kuoth ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ ŋi̱c ni kɛ riöl lat ni baŋä. Riöl lat ni baŋä kɛn ba ŋi̱c i̱ tɔ̱nä. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ gat ciëŋ bi cök ti cä nɛn ɛ walɛ. Dhɔl ci lɔc tɛth kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ gat ciëŋ thiɛp. Kuɔth Nhial puɔth yɛ kä wiaa wä nhiam rɛy do̱r mi cɔal i̱ do̱r Nuɛrɛ. Ɛ la wec bumɛ kɛ wuni. Cä riet gɔaa cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä wut i̱ ca lar i̱ General Dɛŋ la kuet dee nyi. Min ciɛ lat ɣöö ram ɣöö cu duëël yɛn bi wä ben kɛɛl kɛ nɛɛku. Mi dee ku lat ɛ ken gat ɛ kɔn ɛ ken kɛn ɛ ben kä kɔn Nuɛr kä ŋuan ɛ kä bee. Ɛ kä bee. Bi gat ɛ kɔn bi lat mi na̱k ɛ kɔn bi kɛn ɛ bi lat kɛ lɛpdiɛn ɛn ɣöö kɔn mi na̱k kɛ yɛ jɛn ɛn kɛ rɛw diɔ̱k dee bɛ bɛ lat. Ɛn mama mual diaal rɛy tɛkɛ dee ja̱ŋ lo̱k jɛ lo̱k mi jiääk mi ka̱n nɛn lo̱k lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ. Cäŋ ɛ nyaat i̱ kɛn dee kuɛn rɛy tɛkɛ dee puɔ̱ny nyaat i̱ kɛn dee kuɛn. Lo̱k mi lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ. Puɔ̱ny nyaat i̱ kɛn dee kuɛn. Cin ka̱r ɛ go̱o̱dɛ rɔk nɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱mi kɛ lät kä ŋäcɛ cum rɛy riɛmdɛ. Ko̱ ram mi go̱o̱r ɣöö dee community cuɔk yi muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ bɛ cuɔk. Ɛ bi wut dhɔr Nuɛr a dhɔr mi dee ciël wun ɛ mi ce̱tkɛ walɛ. Ɛ wut jäŋä. Ciɛŋ ram mi dee mat kɛ ja̱a̱ŋ. Lo̱kä kɛ ni lo̱k in thuɔ̱k ciɛ lo̱k lɛc i̱ dee raan wä dol to̱k. Ciɛ lo̱k lɛc. Lo̱kä kɛ koc cɛ cuɔ̱n rɛy riɛmdä. Mi ji̱ ram mi nhɔk ja̱a̱ŋ ɛ walɛ bä ruac kɛ kui̱ ja̱a̱ŋ ni kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ nɛy ti jiɛk. Jɛ la guic ɛn ɛ kɔn diaal ɛ kui̱ ja̱a̱ni la guic ɛ ɣöö tëkdu la kɔn ɛ bath ni cärku. Cärku jɔm mi cikɛ bath bi do̱r cu guic la ɣöö do̱r mi cä luɔt bi rɔ kulɛ ɣä kɔak. Ni diaal ɛ kɔŋ rɔ̱diɛn te kɛn ɛ kui̱ ja̱a̱ni. Ni diaal ɛ cuŋ kä dɔŋ lɔcdiɛn ɣöö kɔn Nueerä ka kui̱ Nueerä. Tɛ luaac ji̱ rɛw rɛy dee la̱r gaat kä diaal ɛn te kä cär ko̱lɛ. Kɛ mɛ gua̱a̱ cia la dhɔl. Ɛn ɣöö cia man gatdä cia go̱r cia jiäk. Kä nyamaar mi dee la̱ri. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɔn i̱ di cɔal i̱ Nueeri canɛ thuuk. Mi ciɛ guic ɛ gat ɛn ɣöö ji̱n i̱ ciɛ bi luŋ kɛ rom. Di ben kä media di yɛ bɛ lat di wee wec gua̱a̱r a ɣän cä dap kɛ gat. Kä ka̱n ɛ car ɣöö gat ɛmɔ bɛ dap. Ɛn cä ben ba bɛ rɔm ni gaat kä kɛ da̱a̱m ni gua̱a̱mɛni. Cä gat ben dap. Dee kɔn män diaal iŋäc jɛn ɣöö riɛk ɛmɛ cɛ cu rɛy riɛmdan kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nueeri. Jɛn ɛ gat ɛmɛ ko̱k cak. Ci lɔcdä kulɛ tɛth pan ko̱t tëë nyam tɔn mi ciɛ lar ɛn ɣöö gat ɛmɔ bä rɔm bɛ lueth kɛɛl kɛnɛ gat ni mɛmɛ cä dap ɛnɛ. Ɛ la wec ci rɔ mi cɔal lat in gua̱a̱ ca lat in nyit Gambɛl. Ɛ cu kɛnɛ car ɛn ɣöö kɔn do̱r mi cɔal in Nueeri canɛ mi nyuur kɛɛl. Ram mi luni dhɔriɛn mɛ wuni kɔn guɛl kɛ jɛ mɔ ba kɔn nyɔk luny ni dhɔran bi ram bi ruac kɛn cɔwdɛ la ruac mi ji̱ di̱t. Nyit Gambɛl ɛ jɛn wec ɛn ɛmɔni. Wec mi la jaa cɔal i̱ wec ciɛ man nyɛ ŋa̱a̱ ci lɔc tɛth lɔ̱ŋ nyiŋ diaal gaat kä ci lɔc tɛth kɛ nɛy lun ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛ wiakä wä nhiam rɛy do̱ran. Mɛ cɔal ɛ dhɔr ciɛ nyɛ ŋa̱t mɛn la cɔal kɛ dhɔr ciɛ nyɛ ŋa̱t kɛ ciɛk. Ca dhɔl ca cɔl ɛ dhɔr ciɛ nyɛ ŋa̱t ba. Mɛ thuk kɔn ɛ ro̱l bunyni ɛ jɛn thuk kɔn kä South Sudan. Tëëkɛ dhol mi tɔt mi cä bidio dee mi cä nhɔk. Ɛ la raan Kuɔth Nhial ɛ la dhol tɔn raan i̱ cɔal i̱ Guaŋ Ben Tiɛw. Ɛ la riet i̱ ci lat i̱ yɔc cä jek bidio du cä jek ci nɛ ruac i̱ päl i̱ yɔn ma mual diaal ta̱a̱ kä Yurop bä ruac kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär cän go̱r kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Cän kɛk mi la kɛk ja̱a̱n i̱ cän go̱r jɛ. Cië ben guɔk ɛ talpon ɛ talpon duëëlä. Mi ca ji̱ kum kɛ ca ji̱ ɣän ɣöö cu ruac i̱ wä luäŋ nɛy diaal tek midia cu ci man ma mual diaal bä ruac kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛ ɣöö nak kɛ gaatkä. Jɛn dee la̱r i̱ ta̱a̱ kä Yurop kɛ ji̱ kɛɛl. Mi cia lɛ gɔw yɛn ja̱a̱ŋ kä can gɔw. Tëëkɛ riet mi ca lat gɔ̱a̱t mɛmɛni tëë dhol mi tɔt mi ci duɔl lat gɔ̱a̱t mɛni. Dol ma cɛ la dee jakä tɛth gat dee Kuoth Nhial puɔth i̱ banɛ nɛn. Tɛkɛ mi tuɔɔk dhɔr mi cɔal a Kazakhstan. Tɛkɛ wuni da̱ŋ ŋuan ti ca jiök ca jɛ lor ɛ kɛn rɛy pi̱i̱ni. Kä guɛc ɛmɛ ci tuɔɔk kä kɛ. You know, ta̱a̱ ya rɔ luay kɛn diaal kɛ ta̱a̱ mɔ. Nɔmɔ cɛ wi̱c ji̱ dhɔaar mɔ cɛ yic ɛlɔ̱ŋ kiɛ ci lɔcdiɛn tɛth kä jɛ nɔmɔ. Si ca lar la ceiling kä kɛ mɔ ba la tiɛm kɛn yɛ. Kɛ once yan dan unite yan tekɛ unity. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bɛ jɔɔc ɛn wä banɛ duɔɔth banɛ luɔ̱ŋ kɛ wä bi kɔn ɛ la. Ta̱a̱ nɔmɔ ram kɛɛl cɛ jiök ɛmɔ cɛ dee luɔ̱ŋ kam raar. Nuɛ once yan unite kɔn diaal, everything will be fine. Nɛn ɛn nɔmɔ tim kɛn ni cɛŋ ɛn mɛ ya lat ɛ citizen wec. Mi go̱rɔ ban lat ɣöö don't do thing you alone. Go̱rɔ ban te unity before we do. Nɛrɛ wä dee duɔ luɔ̱ŋ lɛn duŋ do̱ram kɛl. Thil mi dee luɔ̱ŋ lɛn. A wanɛ ni ciaŋ bä wä tet kɛl cɛr dee pat duŋ do̱ mi ciɛ mar tet do̱ diɛn mi dee rɔ pat. Then dee thaŋ. Na we need to have unity before you do everything in your life. And thank you. Gua läŋ ci la tɛth läŋ kɛ jɛn gat ni mɛ kuäär malä puɔth jɛ kɛ jɛn rɛ bɛ kɛ jɛn. Ti mɛ kɛ tiɛk mi dee tiɛk kɛ nuɛri nuɛri dee kɛn tiɛk di. Ɛn mi cä gat mi gua mi ruac ni gɔɔy dee kä tëë rɛy luthä lɔcdɛ dee la tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn mam mual diaal kɛ jɛ. Kä kɔn kɔn nuɛr kä ŋuan kɛ guecä kɔn te ruac jɛ la ruac kɛ kɔn. Ɛ ɣöö tëë gaat gɔw kɛ gaat jiäk tëë gaat tekɛ luth kɛ gaat thil luth. Ci ci raan dual kɛ ɣöö ciek ɛmɔ wac jɛ kueth. I̱ kɛ ɣöö jɛn dee pa̱r kɛ maar. Ɛ Kuoth Nhial puɔthɛ gat ɛ tɔɔt ɛmɛ gat dee Kuäär Yecu Kritho jɛ puɔthɛ. Ca rɔ̱dan nyɔk ɛ jiɛn canɛ wä kä bidio dɔ̱diɛn ɛmɛni. Kɛ ɣän mama mual diaal lɔcdɛ la tɛth ɛ kɛ ram mi ci mi gua̱a̱ la̱t la jak guecä mɛ cɛ la̱t ɔ te leni yɛ kä do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr leni jɛ kärɔɔdɛ. Leni yɛ kä do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Kɔn ɣän wä kɔn rɔ mat kɛɛl la rial ɛl dhol tɔɔt ɛmɛni. Wä kɔn rɔ moc kɛ unity. Wanɛ bɛ raal a do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr ni ɛ liadan cɛ bi diet ɛlɔ̱ŋ. Mɛ nakä kɔn ɛ jɛn ɣöö ɛn ŋak a lar ŋa̱ŋ wä naŋ na cinä dee na nyieny kɛ kumɛ kum mi lo̱k yɛ. Ŋu yɛ lät ɛ kɔn ɛ kumɛ kumɛ South Sudan ɛ kɔn lät kä ŋu. Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn i̱ ca naŋ ni wä ba kɔk kɛ kua. Duundɛ ɣän ɛ diaal ɛ kuaar ba gaatkiɛn kɛ ɣöö ka wec Nuɔ̱ɔ̱ri ka ŋa̱c ɛ kɛn kä cikɛ bia ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn i̱ bä la̱r Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛy ti jiääk diaal ti yɛ lɔcdiɛn la̱th ni mi̱eth thi̱n dum ma jɛ Kuoth bi lɔcdiɛn thiam tëë wec Nuɔ̱ɔ̱ri carɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ bi ma̱a̱r ja̱a̱ŋ kulu kulu kɛ ɣöö te thilɛ ja̱a̱ŋ mi Nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔr. Ja̱a̱ŋ diaal cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä muɔɔk kɛ kui̱ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ. Kä yi Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r päl kɛ kui̱ mi̱eth. A jɛn in dee lar Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱rɛ nɔ ɣöö nɛy ti jiääk diaal. Kɛ kä moc a thi bikɛ duɔ̱p dueerɛ. Bi gat a biɛ ŋa̱c ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ duun ɛmɔ bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ biɛ gaŋ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ti kɔn i̱ ca naŋ ɣöö ba kɔk kɛ kua. Guɛcɛ riet ɛ gɔaa ca ku lar ɛ gat dee riak ɛmɔ kɛn ɛ lam ni kɛ cɛ wä Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rɛ dee kulɛ wä lɔcdiɛn. Kɛ kɛn gat ja̱a̱n diaal yɛn cuɔ̱ŋ ala ja̱a̱ŋ a ciɛ ka kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. A ko̱rndiɛn ti ma tɛɛr kɛ mɔn ni ja̱a̱n ni kɛ ca Nuɛri näk. Kualɛ thiec ni ji̱ ji̱n gatdä ɛ ko̱rndiɛn tɛɛr kɛ mɔ ja̱a̱ŋ a ti mëë kɛ ca Nuɛri ca kɛ näk. Ɛn ni cuŋ kɛn dhɔriɛn ala ja̱a̱ŋ. Kä Nuɛri ku kärä la kɔaŋ nɛy ti ce̱tkɛ kɛ kä näk kɛn kɛ. Ciɛ dhol rat ɛ pay rɛc pan kä jɛ buɔt ɛ pan ɛ wän ɛ buɔt pay näk. Mi pay jiɛn wi̱i̱dan duŋ ɛ na duŋ ɛ ja̱a̱ŋ tekɛ maar kɛ ji̱ dhɔran gɔmɔ ni ni ca dee lɛ näk. Ɛn buɔt. Kɛn ca näk ca gan wee thi̱n a näk ni ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Jɛn dee go̱r ɛn ɣöö dee bä lat riɛt gat dee riak mi cä wee tiɛmɛ kä lɔcdɛ la jiɛthɛ. Kä jɛ la tiɛmɛ gat dee riak duŋ ŋot ɛ tëk tɛ dee Nuɛr ɛ ka̱m raar rɛy rikä mi di̱t i̱ cikɛ jäk. Dee Nuɛr ɛ ka̱m raar rɛy rikä. Kä cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn Nuɛr banɛ dual dual kɔn la ruacni kɛn kä midia baŋ kä ci kɛn ko̱ tɛr banɛ kɛ ku guic. Kä banɛ kɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö dual dual diaal bi ku ben jɔɔc bi raar ɛ liak ɛ nɛy ti jiäkni kɛn kä puɔ̱ny ɛ jɛn gul jiäkni jɛn ɛnɔ. Ca wä ji̱ rɛy rieni Kuɔth ɛ wa kɔn ɛ gueni jiath mi te wanɛ bi kulɛ nɛn ɛ gɔaa bi thɔɔk thuɔɔr mi wandä muɔɔr bi ɛ kulɛ ɣä ka̱m raan ɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Yɛn nɛy ni la ruac i̱ ŋak ni ti di jiäkni kɛn kɔn ɛ gueni jiath mi te wandu. Bi kulɛ nɛn ɛ gɔaa bi thɔɔk thuɔɔr wandä muɔɔr bi ɛ kulɛ ŋɔ mi kämi jɛ raar. Jɛ riet ɛmɛ ca lar ɛ dho̱l ɛmɛn ɣöö kɔn ca rɔ̱dan moc kɛ unity mi la unity Nuäärä. Bɛ kɔn kulɛ naŋ. Ca näk kä Pangak banɛ ŋa̱c ɛ gat Nuäärä, ca näk kä Jikäny banɛ ŋa̱c ɛ gat Nuäärä, ca näk kä Lɔw Nuäär banɛ ŋa̱c ɛ gat Nuäärä, ca näk kä Bentiu banɛ ŋa̱c ɛ gat Nuäärä. Kɔn a kɔn i̱ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. A ca bä lɔcdan kɛ duŋ yio̱o̱nɛ. Ɛn duŋ kɔn i̱ yio̱w tɛn mama mual diaal dee ŋä moc kɛ yio̱w. Ɛn la bo̱rɛ kɛ ruac kɛ wäär kɛnɛ cäŋ nɛrɛ tämɛ kɛ naath. Ti jiɔk ŋä mɛ te ji̱ mɔ kä midia dee yɛ päl. Kä jiɔk ŋä ji̱n i̱ cunɛ kueth i̱ kɔ kɔn kɔn ji̱ cieŋ. Kɛ jiɔk bi yɛ kueth kɔ ŋot yɛn te yɛn i̱ kui̱ Salva. Niɛn ni wän ŋa̱c jɛ ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ mi cä wä ro̱l buny, ro̱l buny gulɛ gɔaa kɛ ŋäc, cɛ gul gɔaa kɛ ŋäc ro̱l buny. Kä jɛn ɣöö bi Nuääri bikɛ tëk. Mɛn nɛy but kä la bidio nɔ kɛ wär kɛnɛ cieŋ nɛy ɣöö dhɔn Nuäär a ci rɛy yakä. Kä mo̱o̱k kɔrä kä bɛ tet kɛl ban mɛ tekɛ ja̱ŋ ɛ ban ɛ thuk. Dee lan ni ɣöö thilɛ na riɛk ɛ ja̱ŋ. Jɛ la nhɔakä rɛy rieni Kuɔth kɛ ɣöö cɛ la rɛy rieni Kuɔth ni ɣöö mi ca lɔcdu jɛ lɔcdu lɔcdu bi lɛpdu jɛ bɛ lat ɛ ba bɛ liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba ruac kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr kä media lo̱kä ja̱ŋ ɛ lo̱ŋ mi jiääk. Ciɛŋ ram kɛl mi dee maar kɛ ja̱ŋ. Kä lo̱kä kɛ mɛ Nuäär kui̱ ja̱a̱n i̱ ciɛ ja̱a̱ŋ kärɔ ni Nuäär kui̱ ja̱a̱n i̱ lo̱kä kɛ lo̱ŋ mi jiääk cä lat ni kä wäl wäl. Ɛn ɣöö cä dee lar malɛ kɛ te nɛmɛni. Ci ŋän ka guic ciɛ na. Rɛy waŋni cän guic ciɛ na. Köŋä rɛy tëkädä känɛ ŋä jakä guuy. Bä guuy ni duŋ ram mi cär kä ŋä. Rɛy tëkädä känɛ ŋä jakä li̱i̱m. Mɔ di bä li̱i̱m ni duŋ ram mi cär kä ŋä. Tëkä kä mi cä lat kɛ tenä. Ɛnɔnɔ kä känɛ la rɛy tëkädä. Mɛ kar kä ci kɛn bi te nɔnɔ bi wa guuy ni nɛy wä nɛy nɛy di kɔ̱kiɛn wä nɛy kɛ li̱em ŋɔ ŋɔak. Ca kɔn jiö ba ŋi̱i̱c rɛ̈t ka̱n gaat kɛ ŋi̱eec kɛ guuy ɛ ɣɔw te muɔth bɛc bɛc ɛ kɛn ɛ gui̱cni puɔ̱nydɛ. Nɛy diaal ɛ guɔ̱ɔ̱cni kɛn kulɛ gui̱c tɔ̱ kä ja̱a̱ŋ. Ala wut mi di̱i̱t mi raan a gui̱cni kä media wëë puec wärä guɔ̱ŋ nyam thil pä ilɛŋ ɛ jiök ko̱ bɛp kulɛ moc kɛ kuän. Cɛ dee lat. Dhɔn Nuäärä nɛmɛ ci ŋän da̱a̱ li̱m thi̱n. Kɛ Kuoth Nuäärä cɛ Nuäärä cakɛ la wuni. Mëë ci lɔc Nuäärä gɛy a gɛy ni kɛ kɛ mi di̱i̱t ɛ ca tueth kɛ wut mi cual ma kuec luɛl. Mi ca tueth kɛ wut mi cual thil pä kiir. Mi ci lɔc lɛn a jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ tekɛ kɛn gat i̱ kui̱ ja̱a̱ni. Ɛn ɣöö kɛn nɛy tueth kɛn kɛ. Ɛn dee jiök rɔ dhɔn Nuäärä mi gua̱a̱k ka̱mɛ rɔ̱dan kɛ yun ti cɛt mi ya nyuɔth ɛ gatdä nɛmɛni. Ɛn ɣöö tiɛ kɛ wun da̱ŋ ŋuan ca jiötdiɛn ca cɛ jiötdiɛn wä cukɛ rɔ rɔk cɛ rɛ kɛ Nuäär kä ŋuan. Kɔn mɔ kɔn rɔ kɛ wä lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛɛl dhɔran banɛ nɛn bi ben ɛ gua̱a̱. Ni kä Ethiopia kɔn ca näk riet ɛmɛ te bärɔni. Kɛ ca nɛ thuŋ liŋ te mɛ cikɛ raan näk kä Yitäŋ mi wa tiɛ puɔl ni kulɛ jiɛn thaar pam bä kɛn a ram kɛl bɛ niɔk ɛ näk kä kɛ. Nɛmɛ mi go̱o̱r ruac mi gɔaa kä go̱o̱r ɛ car mi di̱i̱t. Ji̱n puɔ̱ni mi tiɛm mi lo̱kä kä dee muɔɔr kiɛ nyi muɔɔr pa̱a̱r rɔɔdun kä ko̱ri kɔn riɛk mi di̱i̱t ɛn ŋa̱c ɛ gua̱n tɛɛrɛ kɛ gua̱n tɛɛrɛ ja̱ŋ. Gua̱n tɛɛrɛ la gua̱n tɛɛrɛ ŋa̱c jɛ wut jäŋä. Ɛn thuk do̱rä kɛ wär kɛn cäŋ dɛr jɛn gua̱n tɛɛrɛ ci gua̱n tɛɛrɛ a Nuäär rɛy tëkä dee thilɛ gat Nuäär mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nɛy cukɛ gua̱c kä media mɛn i̱ cɛ bä tuɔk. Mɛ cäŋ banɛ media pälä ni. Ɛ ci dhɔran tekɛ mal bä raan ɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ dee mɛ lat ɛn guut i̱ kuänh dee kɛ wär ɛn cäŋ dɛr. Kɔ mɛ nɔŋ kä media näk gat Nuäärä. Thilɛ mi nɔŋ media. Ni ɛ Nuäärä yɛn kuäth ɛŋä la tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ ko̱o̱r cɛ ram dee ŋä kueth go̱o̱r raan gua̱n wä kueth ji̱ do̱ru. Ɛn ci ja̱ŋ ɛ dee kueth yɛn ɛ yɛn ɛ ni ja̱ŋ mɛ ran ɛn ɛ mɛn ɛ gak kä media. Ɛ jɛ ram mi dee duŋdɛ luɔc kɛ ɣöö jɛ no̱ŋ ɛn ɛ tɛth. Ku gat Nuäärä mɛ daam ni ŋän. Dee duŋdɛ ku la luɔc kɛ ŋu. Ku mi nyɛn Nuäärä mɛ daam ni ŋän. Dee duŋdɛ ku la luɔc kɛ ŋu wec gua̱a̱r. Thilɛ mi dee luɔc duŋdɛ kɛ ŋa̱c jɛ nyaadɛ ŋa̱c jɛ gatdɛ. A dhɔl Nuäärä a bä kɛɛl gaatkä dhɔran a bä kɛɛl. Nuäär ba cuɔ̱ŋni kɛ lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛɛl. Ca kɔn jiök ɔ gatdan gatdan an cɛ jiöm nɛ cɛ puɔt cɛ kɔn jiök i̱ yɛn i̱ pal i̱ kui̱dä man i̱ dapä. Cɛ kɔn jiök i̱ yɛn i̱ pal i̱ kui̱dä. Ɛn ɛŋä wa rɛɛt kɛ mal. Banɛ pal kɛ kui̱dɛ jiöm nɛ mi cɛ puɔt. Ɛ kuoth cuŋni ɛ muɔc ɛ kɛ dɔktɔr mi gua̱a̱ mi biɛ rɛɛn i̱ mal i̱ bɛ luny kä kɔn bɛ kɔn min jiök i̱ mama ni ci lɔcdä tɛɛth. Wec gua̱a̱r ɛn gua̱a̱. Kömɛ cia thiec i̱ ciötdä ci Kuoth cuŋni cäŋ ɛ luäk. Lam na pal nɛ gat kɔn diaal lɛ kä Libya tin te kä Tunis tin te kä Morocco ti la yian kɛ te ci jiɛn. Ɛ Kuoth Nhial kɛ la wa gaŋ kä ci jiɛn gua̱a̱th tekɛn thi̱n. Kömi ci raan wä luny jɔk la luny pa̱ny tɔ̱ɔ̱n jɔk. Thilɛ kɔn tɛ̈th lɔaac. Ɛ kɛn ɣöö bi go̱o̱r ɣöö bɛ lar kɔn kɔn dhɔn Nuäärä mɛn gɔaa ka̱m nɛ rɔɔdan kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛɛl. Canɛ nɛn ɛ yun ti gua̱a̱ndan ɛ wä wa jiöŋ nööŋ nɛy da̱ŋ ŋuan cikɛ rɔ käp cikɛ rɔ käp bi bum. Dhɔn Nuäärä mi wä rɔ käp bi bum. Thilɛ bä kɔn to̱l. Kä dee jiök wec Nuäärä mɛn gua̱a̱ ca̱r ëë duŋ ran ca wä luɔc dee biɛ kä Kuɔth Nhial. Ram ɛ guic ɛmɛ dhɔn Nuäärä ni ɣöö dee tet dhɔn Nuäärä dee ben ka̱m raar kɛ tetdä. Rɛy ri̱w mi di̱t ɛ cikɛ jek ɛ ran Kuɔth Nhial ɛn ëë cär kɛ päk luäŋ adu. Mi ti ɛ gua̱a̱m ɛ dee kɔn liɛm ŋuak thi̱n liɛm kɛ. Cu jɛ pɛl. Ɛn ëë kuäär malä te kɛɛl kɛ jɛ gua̱n diaal i̱ jɛn thi̱n. Ci lɔc tɛth jɛ nɛ kä diaal i̱ ben thi̱n. A puɔ̱th Kua̱ran i̱ Yecu Kritho wa te kɛɛl kɛ kɔn diaal. Kä ciöt Kuɔth ala Kuoth dhööran kɔn i̱ cual Nuäärä a te kɛɛl kɛ kɔn diaal. Kɔn diaal lam na wanɛ kä media mi tëë mi kɔn ɛ rualni. Tëë mi ci dee ruëë wi̱cdɛ kɛ kui̱ gatdä mi ca yiɛn kä ci jɛn. Cɛ ruac pan cɛ lar ɣöö jɛn i̱ ca yiɛn i̱ kua̱n i̱ dee thiak thiak ɛlɔ̱ŋ. Kɔn gat kä mɛ dee yɛn i̱ ci jɛn ɛ cɛ lat pan kä bɛ nyɔk ɛ lat i̱ tämɛni. Jɛ luaac mi di̱i̱t duɔ̱ɔ̱p la̱a̱m. South Sudan ëë cia ko̱ri kɛ diaal cia kä tɛr. Ci wut jiäŋä kɛ kui̱ny ŋuanidɛ. Ciɛ kui̱c ɣöö ci Nuäärä mi gɔaa lat kä South Sudan. South Sudan ëë ci man ni kɔn kɛ kap kɛ wäthkiɛn ɛn ɛ kɛ nɛy mini. Ci wut jiäŋä jɛ kui̱c. South Sudan ɛ manä kɔn ɛ jiɛn kɛ wäär ba kä ji̱ ker rɛy niɛn ba jiök kuän ɛmɛ ɣɔ̱ɔ̱lɛ kä ca lɛ kä ca cam ŋätä mɛni. Ci ja̱a̱ŋ ɛ kui̱c. South Sudan ɛ lat kɛ kɛ ɣɔɔ kɔn tëë la käm ni ja̱a̱n mi di̱i̱t ci ja̱a̱ŋ ɛ kui̱c. South Sudan ɛ la dääk ni gaat kɛ buk kä gat ni mɛ bɛ wä kä dec bi ni mɛ dɔ̱th cä mɔ kä lɔ yɛn ci ja̱a̱ŋ ɛ kui̱c. Ci kɛn ɛ guic ɣöö South Sudan ɛ duŋdiɛn mi lät kɛn kɛ kui̱ kuan. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial thil mi ci thuk. Kuoth Nhial kɛnɛ piny Kuoth dap bä dak kɔn mɛ nuääri. Mi la wiee kɛ ŋä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Yɛn gaat nuääri diaal ɛ gä ciec yɛn bɛ tekɛ no̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi Kuoth yɛ jaak bä raar kɛ jɛ. Mi ci nɛy ŋäc. Kuoth ɛmɛ piɛl mi rɛydɛ kɛ cɛytan. Pɛlɛ ca pɛl kɔn ni kɛ kui̱ malä. Ci nɛy ŋäc ɣöö ba yɛ ɣä käp i̱ cär kɛ di̱t. Jɛ luaac mi di̱t ca nɛy dee ben jiɛ wal nɛy diaal luaac kä media biɛt. Jɛ luaac mi di̱i̱t. Ci lɔcda tɛth. Kä lät ni ɛ kɛn ŋa̱a̱ni lät ni ɛ kɛn gaat nuäri. Kuoth Nhial lɔcdun jakä bum. Kuoth cak te kɛɛl kɛ yɛ. Gua̱a̱ ci nɛy nɛn gua̱a̱ tɔ̱ raan ci nɛn Kuothɛ. I̱ni ciaŋ jiäk ɛ car ni ciaŋ yɛ jiäk ɔ nɛn Kuoth Nhialɛ. Kä mi dee Kuoth kɛ kua̱c lɔaac thil ram bi riep dee to̱l nɛn a gaat kä kä yɛ. Kuoth ɛ te nhial ɔ mi tiɛɛk kɛ kua̱c lɔaac thil ram bi riep dee to̱l kä yɛ. Bia luny raar inɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial in tëk. Thilɛ mi jiääk mi nuɛ lat kä South Sudan. Jɛn bɛ kän yiey kunɔni bɛ cuɔ cuɔ̱ŋ guamani.